Луганск тата Донецк халӑх республикисенчен куҫса килекен 300 ҫынна Чӑваш Ен кӗтсе илме хатӗрленет. Вӗсене Вӑрман юмахӗ тата Шанӑҫ санаторисенче вырнаҫтарӗҫ. Республика правительствин ятарлӑ ӗҫ ушкӑнӗ санаторисене ҫитсе курчӗ, кунти лару-тӑрупа паллашрӗ. Луганск тата Донецк халӑх республикинчен килекенсене тивӗҫлӗ кӗтсе илеҫҫӗ. Вӗсене валли мӗнпур услови туса панӑ. Ӑшӑ та хӑтлӑ пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтерӗҫ. Ҫӑвӑнмалли, апат ҫимелли пӳлӗмсем таса та тирпейлӗ. Вӗсем валли тата апат-ҫимӗҫ те хатӗрленӗ. Кунне 4 хут ҫитерӗпӗр. Ытти енчен мероприятисем те пулӗҫ. Вӗренмелли, шкула ҫӳремелли автобуссем те хатӗрленӗ. Вӗсем кашни кун шкула та ҫӳреме хатӗр пулӗҫ. Лугански тата Донецки республикинче пурӑнакан халӑх валли питӗ нумай хатӗрленеҫҫӗ, пурне те пулӑшу ыйтатпӑр эпир. Кам пулӑшма май килет, тархасшӑн ҫавӑнта пурӑнакан ҫынсене пулӑшу тума хатӗррисене пурте хаваспах кӗтсе илӗпӗр. Халӗ тӗп тӗллев ҫынсене кӗтсе илесси, вӗсене вырнаҫтарасси тата медицина тӗрӗслевӗ ирттересси. Ҫак ӗҫе хутшӑнакан пур служба та ӗҫе хатӗр, палӑртрӗ республикӑри сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов. Санаторисен территорийӗнче ҫыхӑну япӑх тытать. Ҫавна май кунта вышка лартма палӑртнӑ. Луганск тата Донецк халӑх республикинчен куҫса килекенсен ку енӗпе йывӑрлӑхсен пулмалла мар. Вӗсен хуть те хӑш вӑхӑтра ҫывӑх ҫыннисемпе ҫыхӑнма май пултӑр.